Ibu ini udah lagi dicek mesin cucinya. Nah, ini kayaknya kerusakannya ada di modul elektroniknya ini, Bu. Nah, di modul elektroniknya. Makanya kita coba langsungin. Nah, kalau kita langsungin ini bisa dia seperti ini kan colokan aslinya. Nah, ini pakai kabel tes, kita colokin. Nah, ini mau muter. Begitu juga buat buang airnya. Ini buat ngebuang airnya, ini dilangsungin. Kita coba colok langsung. Nah, ini dia bisa ngebuang ini. Nah, airnya keluar. Terima kasih. Alhamdulillah, Bu, sudah selesai.